Interrogationes de nomine, de somno. Somnus est nomen in secunda declinatione. Ecce digitabulum, digitabulum novum. Hic somnus, singulari nominativo, hic somnus, vocativo, o somne, in genitivo, huius somni, dativo, huic somno, accusativo, hunc somnum, hunc somnum, in ablativo, hoc somno, da mihi nominativum, hic somnus, da mihi accusativum, hunc somnum, da mihi vocativum, o somne, da mihi genitivum, huius somni, da mihi ablativum, hoc somno, da mihi nominativum, hic somnus, da mihi dativum, huic somno. Ecce, somnus, somne, somni, somno, somnum, somno. Vale.